Astika Carita. Puniki critan Sang Astika wastan critané. Ajaranku mangkin ngarani sané pacang satuayang titiang sané mangkin. Kuih nikang milu kacarita engki ring Astika Carita. Bacakan sané sareng kacritayang ring Astika Critané puniki. Nagatar Ksya Debastatra. Wetuning naga, wetu Sang Garuda. Lekad nagané embas Sang Garuda. Sira Cai Srawastata. Kaputraning Ksirarnawa. Taler pamutran Ksirarnawané. Lawan janma Sang Ucai Srawa miwah Mas Sang Ucai Srawa. Kintu telas karuhun Yadnya Sarpa. Sakéwanten sadurungé puput Yadnya Sarpané. Iya tika carikenaning ulun kabéh. Punika sané pacang critayang titiang sami. Kawitaning jadma Sang Astika, mimitan embas Ida Sang Astika. Dia tayanihan warahakena rirahadian Sang Kulun mangki. Punika sané pacang uningayang titiang ring singgih pranda sané mangkin. Hana tecira brahmana, Sang Jaratkaru ngaranira. Wénten punika brahmana Sang Jaratkaru pesengan Idané. Matangian Jaratkaru ling ning aji. Awanan Jaratkaru kinucap ring sastra. Cara tiksaya miti. Jarat ngaraning saya. Jarat mateges nunain. Karunika siatad bawi. Karunia budi madué kayun sané welas asih. Sarana ri sedenging katakut. Maka kanti ri kenjekan punika ajerih. Tekaning kata takut nia sarira. Rauhing sané kajerihin ring raga. Yogia teka takutana sané patut punika kajerihin. Apan maka subawa saya dening maraga punika nunain. Minget pasira, mangkana janmaning sarira, éling raris Ida. Mulaning kadi asapunika pawetuan anggan Idané. Jarat karu riti smrta. Matangian suang jarat karu namanira. Ngawanan rarisang jarat karu pesengan Idané. Mawedi ri sangsaraning janma. Ajerih ring kasangsaran anak sios sapunika punika Ida. Yata wara kulut panah. Wekaning wiku wara brata sira. Ida punika pandita putu sing brata. Sang wiku santusa malap wija kasaur. Pandita dahating somya nuduk beras sane sambeh. Muang ikang kus kasing saling awan. Miwah punika sane sampun ulung ring margine. Iya tika pinit yen asehan ira. Punika raris kapunduhan tur umbahin Ida. Akuih boya wekasan. Sasampuné raris punika katah. Irika taya liwat nira. Irika raris karatengan kaliwet antuk Ida. Tatkala pinaka caru ri Batara, rikala kanggén aturan ring Ida Batara. Muang pawih niring tamui miwah anggén Ida pisuguh ring tamiu. Mangkana brataning kawitan diri. Ngasapunika bebratan lelangit Idané. Kumawasa kena priya tan kening stri. Tan kawawa antuk semara luluté nénten ngayunang anak istri. Kéwala tapa genenganira, kémaon wantah tapané sané ginengang Ida. Yén ajar nira kalaran magawi tapa. Baosang Ida, kaméwehané punika nangun tapa. I sedeng Maharaja Parikesit maburu-buru. Sadaweg Ida Maharaja Parikesit lunga punika maboros. Ika tekarananiran sinapa di Bagawan Srenggi. Punika sané ngawinang Ida kapastu olih Begawan Srenggi. Wanganen dening naga taksaka mangda kagutil olih I Naga Taksaka. Samangkana tekala Sang Jaratkaru magawi tapa. Duké punika rikala Sang Jaratkaru sedeng nangun tapa. Puspa sira sidi mantra. Sasampuné Ida sidi mantra, mahasta siring sarwa loka, masusupan Ida ring lokané sami. Teka ring asing swakarep pinaranira muang lumaka tirta. Sida Ida rauh ring sahananing genahé sané manut ring kayun Idané patut patut punika paranin sinambi matirta yatra. Walungan lakunira kalunta-lunta pamargin Idané. Hawawa siring ayatana stana. Rauh Ida ring ayatana stana. Ikang loka pantaraning swarga lawan naraka. Lokané sané punika pantaraning swarga sareng nerakané. Wahanan ikang pitara mangpiksa karanantara. Genah pitarané nyantos waneng. Wan pamangguha swarga naraka. Napiké pacang mangguhang swargan utawi neraka? Iya tika kahaliwatan désang Jaratkaru aning ayatana stana. Punika sampun kalintangin olih désang Jaratkaru saking wewidangan ayatana stanané. Hana pitara ginantung ring petung saulih kinabihanira. Wénten punika pitara magantung ring ting petung yakatih. Katon temuka tumumpek tinalian sukunira. Kaksi prabun Idané nyungsang tur maning cokoré katalinin. Risornira jurang ajro teking naraka loka. Ring sor Idané wénten jurang dalem pisan, cantos rauh punika ka neraka loka. Ikang inenahaken tinalian nira. Irika Ida kagenahang katalinin. Yan tikel ikang petung pagantungan nira. Mangdané lung ting petung pagantungan Idané. Hana tetikus sawiji tamolahi kuwung nikang petung ri pinggiring jurang. Wénten bikul asiki magenah ring bolong ting petungé sané wénten ring tepin jurangé. Rati dina manigit wekun nikang wiranastamba. Ngaberan rahina ipun ngugut bukun tiingé. Iya tekatun di Sang Jaratkaru. Punika sami kacingak olih Sang Jaratkaru. Marabas te iya luh niran tumonir iya. Ngrekcek toyan panon Idané ngaksi punika. Makinimita karunianing cita. Malarapan antuk olas asih kayun Idané. Siuh draweh atinira denira sang anungsang gumantung itungtung ning petung winalayan sukunira. Dekdek ajur kayun Idané olih sang magantung ring muncuk ting petungé sané nyungsang cokoré sané kategul. Moga Sang Jaratkaru inawisa Sang Pitara. Mawastu Sang Jaratkaru kadi karad olih Sang Pitara. Tapa swarupa. Adi wisaning wiku majatadara wa mawal kala. Kadi pandita wisan Idané nganggén jata mapangangge kulit taru. Natan sayogi sira mangidep sangsara. Nénten sepatutné Ida nandang sangsara. Kreta sangsaranira hara. Aduh, kalintang sangsaran Idané nénten ngrayunang. Saksatruan gumantung kakingan dening lahru. Waluya sakadi daun magantung tuh kapanesan. Wah, kayunan tekaping angin madres. Kahayunang katempuh angin sané baret. Tarpamangan sadekala. Nénten ngrayunang Ida sadina-dina. An mangkana luir Sang Pitara. Kadi asapunika kawéntenang Sang Pitarané. Iya bantu wala. Ling Sang Jaratkaru aparan rahadian sang ulun kabih winantung ri petung saulih. Matur Ida Sang Jaratkaru, napi sané ngawinang Palungguh Pranda sareng sami magantung ring tiing petung akatih puniki? Méh tikel déning pinigiting tikus, nanda selung kagutgut olih I Bikul. Ikang jurang ri sornia, tan kinawruha jeroan nika. Pangkungé sané ring beténnyané tan sida antuk maosang indik dalemnyané. Ia tikang di lara angresih manahning ulun. Punika ngawinang manah titiangé sedih tur kangen. Moga welas mahyun tumulunge kita. Mawastu kapiwelasan mamanah titiang jagi nulungin Palungguh Pranda. Tepasah tebalin. Lan ketama gawe tapa sangkan rari. Titiang puniki nglaksanayang tapa sampun saking alit. Amahaken tanggung ni tapaning ulun. Nuptupang sane patut amongin titiang nglaksanayang tapa. Sasar paksa nika. Sasar tatujone punika. Dene welasku han mulati kasangsaran. Malarapan antuk kapiwelasan titiange ngantenang Palungguh Pranda sane kasangsaran. Yan pira kari pawehe palaning tapaning ulun. Yan amun api minab patut aturang titiang puniki pikolih tapan titiange. Ya tenian kita mulihing swarga. Mariuh ngidep sangsara. Mangdané singgih Pranda mantuk ka swargan wusan nandang sengsara. Atawa saparpatan yan satengah kunang pawih mami. Napiké apempatan utawi atenga punika sané patut aturang titiang. Samargan tumangguhang swarga juga. Sumangdané singgih Pranda prasida ugi mangguhang swarga. Nahan tering Sang Jarat Karu. Sapunika atur Ida Sang Jarat Karu. Karena teh ujar nira dening Pitara. Kapiarsa atur Idané olih Sang Pitara. Sumahur tesira raris nimbal Ida ngandika. Mahati skadi siniramning amerta manah nira. Dahating tis kadi kasiramin amerta kayun Idané. Tapa wrta karma wayu. Sang ulun tinanyanta iya teh warah ramaning ulun kabeh. Bapa ané takoning I Déwa jani, bapa nuturang pidabdab bapané makasami. Wamrambih kretem karma. Suatan mapriksa teratu. Kunang te apan pegat wangsia mami. Santukan bapa putung tan pasantana. Nahan te hitu mamin pegat sangking pitra loka. Punika awanan bapa pasah saking pitra loka. Magantungan petung saulih. Magantung ring tiing petungé akatih. Kangken tibik naraka loka. Pateh kadi ulung ring neraka loka. Tatuanika petung saulihan. Nah, tatuan petung tiingé ané akatih. Hana wangsa mami asiki, Jaratkaru ngarania. Wénten santanan bapané asiki, ia mawasta Jaratkaru. Nan moksa wih taya. Ipun wantah muatang kamoksan. Mahiun luputing sarwa janma bandana. Mamanah mangda luput saking saluir sané negul i manusa. Tatan pastri, ya sukla brahmacari. Nénten madué kurenan, ipun nyukla brahmacari. Iya tika mawakangku, entuan mawak padéwékan bapané. Ikang Wiranastamba. Nah, puniki indik tiing petungé. Apanikang berarti samadi, iri swanggara hasta asrama. Déning brata semadi sané kalaksanayang olih Ida Sang Manggehang Grehasta Asrama. Yadin pegatane wangsane. Yan pradé putung santanan Idane, ikan kapangguh palaniana. Sane pangguhin Ida mawasana rusak. Witwanikang sukarma suka kagawe demami. Mimitan sukane ane kardinin bapa. Maka dini ama wara brata. Pamekasnyane niama bratane ane luih. Yatika wartamana mangki ritan pawangsa mami. Sapunika kawentenannyane santukan bapa kapegatan santana. Narah duskriti nuyatata. Tan hana pahe mami lawan ikang agawe papakarma. Nénten wénten binannyané bapa tekénang anaké ané malaksana corah. Simang hidep sangsara pateh sami nandang sengsara. Kunang yan kita tuhu sih ri kami kabeh. Nah, yan pisaja mula I Déwa jati-jati olas asih ring titiang sami. Tasiasih yan kapanggih ikang wiku Jaratkaru ngarania. Tulungin ja jebos yan pét pradé kacunduk sareng wiku sané mapesengan Jaratkaru. Pinta kasihi taya kon manaka. Punika tunas icain mangda madué putra. Yatnian kami muliha maring pitra loka. Mangdané bapa prasida mawali ka pitra loka. Ya winarahaken ta kami yan pang hidep sangsara. Punika baosang bapa yén nandang kasangsaran. Yatnian awelasih ambekni. Sumangdannyané kapiwelasan manahnyané. Mangkana ling Sang Betara. Wah, sapunika pangandikan Sang Betara. Mangkin marabas luh Sang Jaratkaru. Sayan-sayan rebes toyan panyingakan Sang Jaratkaru. Kadihin iris tuas niran tumuni Sang Bapa mangidep duhkantara. Kadi kais kayun Idané nyingak ajiné tan pepegatan nandang sengsara. Ngulun niki Sang Jaratkaru ngaranku. Titiang puniki sané mawasta Sang Jaratkaru. Ikang wangsanta loba ring tapa. Putran Palungguh Aji sané loba ring tapa. Mahyuning kabrahmacaryan. Mamanah nyukla brahmacari. Winaling ning ulun tan mangke juga kawasananta. Manahang titiang nénten kadi asapuniki. Wasanannyané majeng ring Palungguh Aji. Apan paripurna eka brata ginawiaken sada kala. Riantukan becik paripurna bratané sané setata kalaksanayang. Anan pamarganta mulihing swarga. Wénten pamargi larapan Palungguh Aji mangda sida mantuk ka swargan. Tan sangsayan rahadian sang ulun kabéh. Sampunang sumendia iratu sareng sami. Mariang ulun brahmacari. Usan titiang pacang nyukla brahmacari. Amit anak pipanakaning ulun. Titiang pacang rereh somah mangda madué pianak. Kunang kaharepaning ulun stri. Sakéwanten sané pacang anggén titiang somah. Ikang sanama pada lawan ngaraning ulun. Mangda pateh wastannyané ring wastan titiangé. Iya tenian tan pratibanda pakurening ulun. Mangda nénten tungkas ring titiang pacang makurenan. Ya puan us ngulun pakanak, sasampuné raris titiang madué pianak. Muahetang ulun gumawiakenang kabrahmacarian. Titiang jaga malih mabrata nyukla brahmacari. Wah, lebet ambek rahadian sang ulun kabéh. Ledangan kayun ratuné sareng sami. Mangkana ling sang jarat karu. Sapunika atur sang jarat karu. Lumampah tesira amitra sri sanamanira. Mamargi raris Ida ngrereh anak istri sané pesengané pateh ring pesengan Idané. Kalanira kan mahas Mamet Istri. Sadaweg Idané masusupan ngrereh anak istri. Sedeng Maharaja Janamejaya anyar, mastri. Ri kenjekan Ida taler Sang Prabu Janamejaya wau punika marabian. Maka istri Sang Bamustiman sané dados rabin Idané wantah Sang Bamustiman. Samangkana tekalanira Mahas. Sapunika rikalaning Sang Jaratkaru masusupan. Telas kahasan ikang dasa désa. Sampun paranin Ida dasa désané. Nah tan polih sira estri sanamanira. Sakéwanten durung prasida ngamolihang anak istri sané pateh pesengané ring Ida. Datar uruh rinayanira mangen-angenang dia sang bapa. Entasa saking sangsara. Bingung kayun Idané mikayunin wiwéka mangdané ajin Idané matinggal saking nerakané. Manusupta siring sunyaranya. Raris Ida masusupan ring alasé sané sepi. Nganangi sumambi sarwa déwata, sarwa buta ring nira. Nangis ngami-ami para déwata miwah sarwa mauripé sami mabaos Ida raris. Jani butani santi. Janggamani stirani ca. Ai, sakuwih tuang sarwa buta. Uduh sakancan sarwa mauripé. Stawara janggama pinaka waktu. Ané madéwék entik-entikan sarwa prani. Ulun Sang Jaratkaru ngaranku Brahmana mahyun mastri. Manira madan Sang Jaratkaru makeneh lakar marabian. Wénten ulun stri sanamaning ulun. Icén manira somah ané patuh adannyané tekéning manira. Ngaran Jaratkaru. Ané madan Sang Jaratkaru. Yan sayogia panakaning ulun, apang sida manira masantana. Yatnian swarga kawitangku. Mangdané kawitan manirané mangguh swarga. Nahan tangis Sang Jaratkaru. Sapunika panangis Sang Jaratkaruné. Yatika karna dén nika naga kabéh. Punika raris kapireng kapiragi olih nagané sami. Ih, sedeng nia karuh karik kenonan di Sang Basuki. Ri kenjekan para nagané arwara kapangandikayang olih Sang Basuki. Wameta Brahmana mangaran Jaratkaru. Mangda ngrereh pandita sané mapesengan Jaratkaru. Tarimanan aryan nagini mangaran Jaratkaru. Katrimenin arin Idané Sang Nagini maparab Sang Jaratkaru. Iya tenian manaka Brahmana angluputana saking yadnya sarpa. Mangda sida madué putra Brahmana sané pacang lempasang saking yadnya sarpané. Mangkana abri praya Sang Basuki. Kadi asapunika acep kayun Sang Basuki. Karenga patangis Sang Jaratkaru déné. Kapiragi raris tangis sesambatan Ida Sang Jaratkaru olih para nagané. Magirang taya majargi Sang Basuki. Dahat girang ipun nguningayang ring Sang Basuki. Ngundangi Sang Jaratkaru tarimanan arinira. Mangda nuur Sang Jaratkaru pacang katrimenang ring rain Idané. Labda manukara takambek Sang Jaratkaru. Ledang kayun Ida Sang Jaratkaru. Watangian mantuk ika Sang Basuki. Raris mantuk Ida Sang Basuki. Dateng sira ri patala. Sarauh Idané ring patala. Winarang té sira dé Sang Basuki. Kabuncingang raris Ida Sang Jaratkaru olih Sang Basuki. Pinanigrahana té sira saha wida widana. Saha upakara pawiwahan mawidi widanan. Sedeng nira lungguing sayana. Ri kenjekan nuju Ida malinggih ring baléné. Mojar té Sang Jaratkaru ring sira stri. Ngandika raris Sang Jaratkaru ring rabin Idané. Samayaning ulun lawan kita. Nah, subayan beliné marep ring adi. Ayu té kita mojar tan menaki kami. Sampunang jadi mabaos tan becik ring beli. Nguni wéh gumawi akenang ulah tan yogya. Punapi malih pacang malaksana sané tan patut. Ya puan kagawi ika denta. Yan pradé punika laksanayang adi. Arya kenaning ulun kita pacang tingalin beli nyen adi. Mangkana ling Sang Jaratkaru ring sira stri. Sapunika pangandikan Sang Jaratkaru ring rabin Idané. Aku denta sira ngrabian raris sida. Pira kunang lawas nira kuren. Yan sapunapi sampun lamin Idané mrabian. Kawuran té Sang Nagini Jaratkaru. Mobot Sang Nagini Jaratkaru. Katun tecihnaning garbini di sang suami. Kacingak cihnan Idané mabot olih rabin Idané. Aminta tetunggunan atur. Ida ngarsayang mangda kagenahin rikalan Idané merem. Walihan nirin tinggal kena sira stri. Wantah anggén Ida larapan, mangda prasida ninggal rabin Idané. Wa malaku sira sinang hulu ring sira stri ling nira. Ida ngarsayang mangda kapedekin antuk tangan ring rabiné pangandikan Idané. Sang ulun teku maturu. Galengin lima nyén beli rikala sirep. Yatna sang stri sumanghulu ri sang suami. Dabdab tur tangar punika rabiné medekin sang suami antuk tangan. Warda swi pusira turu. Sada swi Ida merem. Kawenangan sandiakala ngantos ayat sandikaon. Tatkalani pamujan niring lagi. Painganan Idané mamuja sakadi sané sampun-sampun. Angen-angen te sang nagini jarat karu ling nira. Makayun-kayun sang nagini jarat karu pagrenggengan Idané. Sri kala Sang Hyang Mangki, sanja suba galahé jani. Sedeng sira empu Brahmana magawi astawana sewana pungkulun. Nenalikan Ida I Beli Pandita mamuja nguncarang pangastawa. Iya gia ungunan pituturana tatkalani gawen ring lagi. Patut tanginin aturin pakeling dening suba nalikan sukaryan Idane ane suba-suba. Apan yan anganti pantangianira wisama ta sira galaha. Yan pradian tiang kanti da matangi, sinah baya Ida lakar duka. Apun udiniran sipekalaning puja. Dening ajerih Idane yen kasepan rikalaning mapuja. Nitya karma niring Batara idep nira. Setata ngastawa Ida Batara, asapunika kayun Idane. Pianungun nira ta sang suami. Tanginin Ida raris rabin Idane. Om Pungku Maha Brahmana. Inggih Sang Maha Pandita. Ati tang hi terahadian sang ulun. Durusang matangi palungguh pranda. Sandia kala mangke empung kulun. Sampun sore puniki mangkin singgih pranda. Pagawean sang ulun nitya karma. Puniki wantah alihan pranda pacang margiang swakaryane nyabran rahina. Nahan tang kembang umadang saha gandak stata. Gandak sata. Punika sekar sampun cumawis miwah bija saha wangi-wangian. Mangkana ling nira neher musapi muka sang suami. Asapunika atur sang nagini nuli ngusap rerain rabine. Matangi ta sang Jaratkaru. Matangi raris Ida Sang Jaratkaru. Rada sumirat sengning locana. Duha Ida Sang Jaratkaru ngaksiane acreng dumilah. Mabang wadanan nira. Prarain Idane barak. Wangki gengning geleng nira. Ling nira. Antuk ageng menggah Idane. Sapuniki pangandikan Idane. Ih, dusta nagini. Ih, nagini corah. Atianta sampenyu kamung nagini pinaka stri. Kaliwat pesan degag nyaine nagini dadi somah. Wenang niu mawara ri paturuning ulun. Nyidaang nyai ngaduk-aduk sirep gelahe. Ayu tu Maria. istrin. Tan yogya mariadaning stri kadi kamu. Tusing patut laksanan nyainé madéwék somah. Tasmat ariaken aku déngku mangki. Ento awanan nyai jani kalahin gelah. Nahan tuus nira teher tuminggali sang stri. Sapunika pangandikan Idané raris ninggalin rabiné. Yatna tesang nagini malayu mekul suku sang suami. Sang nagini tangar raris malaib ngelut cokor rabiné. Om pungku sama kena temana rahadian sang ulun. Inggih Ratu Pranduk, ampurayang titiang wang jeron palungguh prandané. Tan saking awamananing ulun, boya ja sangkaning titiang purun prasangga. Yan pamungu rahadian sang ulun, nanginin palungguh pranda. Kéwala kamengeti rahadian sang ulun, ri pamujantangken sandia. Sakémaon titiang wantah matur pakéling ring palungguh pranda, ring nalikan palungguh pranda mamuja rikala sore. Salah boya matangian panemah pinakang ulun. Yan punika kapikayunan iwang, punika awinannya titiang matur sisip. Yan yogya maluya pasira empu Dang Hyang. Yan wantah dados durus palungguh pranda mawali. Yan hus pinakang ulun manak, yan sampun raris titiang madué pianak. Ikang luput kena kadang ning ulun sané pacang lempasang panyaman titiangé. Ring yadnya sarpa nglempasin saking yadnya sarpané. Samangkana Katerahadian Sang Ulun gumawiang tapa mua. Kala punika Palungguh Pranda durusang malih nangun tapa. Nahan teling Sang Naginin paminta kasih. Ngasapunika atur Sang Nagini nunas ica. Sumahur Sang Jaratkaru. Sang Jaratkaru raris ngandika, "Atianta kena ning olah ta Sang Nagini. Beneh pesan laksanan Sang Naginine." Menget kita ri kapujan Sang Hyang tekep ning ulun. Inget Sang Nagini teken nalikan beline mamuja ring Ida Betara. Tatkalaning sandya kala, nah, nangkan ni sorene. Kuneng tapan tan wenangku angwahi ri ujarning ulun. Nanging sawireh beli tusing dadi lompang tekenen raos beline. Ikang tuminggala kena kita lakar ninggalin padewekan adine. Tatan adua sojaring kadi kami. Anake buka beli tusing dadi mitya wacana. Kunang kakarep teku, ayu te kita sangsaya. Mungguing buka pangaptin adine, te adi sangsaya. Ngasti anak ika anak te. Nada ento putran adine. Iya tiku maritranana kita dlaha. Ento ane lakar nulungin adi buin pidan. Ri tekaning yadnya sarpa. Rikala yadnya sarpane kamargiang. Wah, lebet manah te. Legayang nyen kayun adine. Wateher lunga te Sang Jaratkaru. Ngraris lunga Ida Sang Jaratkaru. Tan onang sinayutan sira. Tan dados sandegang Ida. Carita Sang Nagini majar i Sang Basuki han lunga sang suami. Sang Nagini sané katinggalin raris nguningayang ring Sang Basuki, yén puniki rabiné sampun lunga. Majaraken sawu sira Sang Jaratkaru. Saha midartayang daging pangandikan Sang Jaratkaru. Muang majar i hananing isining weteng nira. Kalih nguningayang kawéntenan wetengé sampun madaging. Warsi Sang Basuki rumeng ledang Sang Basuki mirengang. Lawas pekong kala kasuwin-suwin sesampuné painganan. Mijil terari laki paripurna wayawa. Mas putrané lanang anggané paripurna. Inaranan ti Sang Astika. Kaparabin raris putrané antuk parab Sang Astika. Apan asti ling sang bapa nguni. Dening sapunika pangandikan ajiné riin. Pinah ayu pudé Sang Basuki. Kaupapira olih Sang Basuki. Sinangaskara kadi pangaskaraning brahmana parikrama. Kaupacarain manut saupacaraning sang brahmana. Ini wekhinupawita kadabdabin kakalungin kalung upawita. Ri wijil Sang Astika, sadaweg Sang Astikané basah. Samangkana te sang pinak pitara gumantunging tungtunging petung. Kala punika sang pitara sané magantung ring muncuk tiing petungé mesat mulih maring pitara loka. Mlesat mawali ka pitara loka. Mukti palaning tapanira nguni. Nguponin pikolih tapané sané dumun. Makadi kang wara brata. Utamannyané pikolih bratané sané luih. Matuha pusang astika. Sasampuné duur raris Sang Astika. Unang mangadya wéda. Sampun prasida maurukin wéda. Winih ta sira mangaji sarwa sastra. Kaicénin Ida maurukin sakancan pangweruhé. Mampi ling Bregu Paksi sira manut kadi pamargin watek Breguné. Mangkana kacaritan Sang Astika. Asapunika wantah katatuan Sang Astika. Sira ta nimitaning naga taksaka luputing sarpa yadnya Maharaja Janamejaya. Ida sané larapan Sang Naga Taksaka luput saking sarpa yadnyan Ida Maharaja Janamejaya.